Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfauna venfa bima allamtana Ey Allahım, bizge fayda olğan ilimni bağışla ve bu ilimlerni öz ayatlarımızda yaşattırmağa, tatbiq etmege nasip eyle. Amin ya Rabbim. Sayğılı vatandaşlar, böyle bir aydamız ki, böyle bir mubarek aydamız ki, ayrıca bu ayda böyle bir kün bar ki, böyle bir gece bar ki, biñ aydan hayırdır. Allahnıñ subhane teala şeadetine köre, Allah subhane teala ayta Yüce Kitabında, İnna, ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, İnna enzelnahu fi leyletil qadr, muaqqaq ki, biz Quran-ı Kerimni Qadır gecesinde yiberdik. Ve ma edrake ma leyletul qadr, sen ne bilirsiñ bu gece, Qadır gecesi nedir? Leyletul qadri hayrun min elfi şehr, Qadır gecesi biñ aydan hayırdır. Yani, Eger de siz bu geceni tapsañız, qıdırsañız, nasıl bunı Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, yaptı, ve atta bile onıñ içün itikâf yaptı, biz bunı qayd ettik, sizniñ bütün amelleriñiz ne nice qat-qat büyer. Tüşünip baqıñız ki, ayrıca Yüce Kitabında Allah subhane teala ayta ki, İnna enzelnahu fi leyleti mubareke, inna kunna munzirin. Muaqqaq ki, biz Quran-ı Kerimni mubarek gecesinde yiberdik, yani Qadır, Qadır gecesinde yiberdik. Muaqqaq ki, biz inzar, yani tenbiyeledik. Fiha yufraqu kullu emrin hakim, bu gecede er bir ikmetli emir belli olur. Bu ayetin manası nedir? Bu ayetin manası Öyle ki, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, bu gecede Alla subhane taalâ saqlanğandan leyhadan olğan bütün qullarnıñ, mahlüqatlarnıñ qaderlerini melekler ile yibere, tayin etile kelecek senege kim bahtlı olacaq, bahtiyar, kim tam aksine musibetler, belâlar içinde qazanacaq. Kiminiñ qısmeti ne olacaq, talisi ne olacaq ve ilâhre. Tüşüñiz ki, ne qadar müim bir gece. Bu geceniñ ayrıca alâmetleri bar, bunıñ aqqında, elbette ki, laf yürseterik. Amma baqıñız, dan meraqlı bir şey bar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu geceniñ aqqında ne ayttı? Men qama leylatul qadr imanen ve ihtisaben, kim Allahqa iman etip, onıñ sevabını qazanmaq içün Qadır gecesini qıyamda bulunsa, yani namazda bulunsa, ğufira lehu ma teqaddama min zenbihi, onıñ bütün keçken günahları bağışlanır. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu geceniñ aqqında ayta ki, Siziñ içün böyle bir ay keldi ki, yani Ramazan ayını qast ete, bu aynıñ içerisinde biñ aydan daa hayırlı bir gece bardır. Men hurima hayraha, eger de sizden birisi, yani bu geceniñ hayırını qayb etse, faqad hurimal hayra kullah, bütün hayırnı qayb eter. Ve la yuhramu hayra illa mahrum. Ve bu geceniñ hayırını qayb eter tek tam qayb etken insan, yani husranda bulunğan insan. Allah subhane teala bizni onı qıdırmağa ve tapmağa Qadır gecesini nasip eylesin. Ve bu geceni ibadette keçirmege, dualarda keçirmege nasip eylesin. Allahu subhane teala yar ve yardımcımız olsun. Ve salillâhu alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.